nä thiä raigua gatonyetanä te nå gå rä u arambä te gå thomera hau ndå ndagwä tire nä thä na we ndå ndå kä rä gå kå we araiga no amå kä ratå arauga thä ndärakä ra kä ratå kä mwe gä ake oramå cenjanä ria ni na rä u tondå nä atengerio nä mathaa rä arutaga iratå nä kä nä getha hote gå thoma ngathäti ni nä ihiåhagia må ndå må twe na kienje ona njerie ndikanathome ta iba rä o ndikanagå rå kä re kå u rä gå gä thoma ngathäti å koragwo å gä ka atä a atä ngathäti gä thoma å koragwo å gä ka atä a he må ndå endagia cai hau thä ä å nä må gå rå ki å koragwo nja ngoragwo hau nja rä u hä ndä yanjä te we waikara na ikaingä ithano ndå kanoke å gå we gathuri gatumbå ke ni mani ndärakorire kaumä tie mä kia kä hara karakarä te karakaraga na rä kä hara warakara nä gä togaga gatonye ratogire ciarahoria AC kameme karotå raga kware kaä nä warwara na ihenya å hurå kä te igana gå kå no kaumä ra kwä å mia na inyuä å raå mia na ithuä nä mbuä tå ra njerwa gå kå atä kanyamå gaka gatikanahore gakware makai na wagatoto ongererwo arathimwe twe watå toto tondå rä u nagwä kä re ngurubu-inä koguo ndå ramenyete nä kå rekä rwo thuti kå ngai nä kä okire na urara no nä matä ririe itå na gatonye nä å ndå wa kondra yakwa ä nä mauma nayo gatonye we tateaga tondå rä u ndaramenyete ndirä ngurubu-inä nginya borage karä na kä thiriti karä nyuaga bangi å comokire tena kondirai mbica ya website makai atä rä rä wä må he mawä wa mawä tondå macio nä magå gä ikaranga rä u manindeterai mani gå kå må ndå atetagä rwo nä ngai na mä thaiga ä rä a arogagä ra kwao no inyuä må kä rä må gambo umä te kå witå harä ndä rathagia mä taro rä witå må gambo nä wa må rä mi ä koguo kokonati thiä kå rä a othniel å hoerwo rä u kä kä rau gatona itigä irwo maguta rä nä angundie